Danki na tur esnan presente. Un biaha mas den nomber di Gobierno di Aruba masha pabien cu e dia di prensa. Ta ayera, pero awe nos para ketu un rato na e momento aki. Gradeci boso pa e cooperacion cu nos ta haya pa nos por hiba nos mensahe pa henter comunidad por por haya. Aruba ta den pleno recuperacion. Nos a traha hopi duro pa nos a yega te akinan y mi kier clausura cu e palabranan cu colega Dangui Oduber tambe a trece padilanti. Durante di pandemia ora nos mester a sera nos fronteranan y nos no por a ricibi ningun turista, nos tur tabata hopi nervioso, nos tur tabata hopi preocupa, algun mas preocupa cu otro pasobra ta biba di turismo. Un parti enormemente grandi di nos comunidad ta biba di turismo y nos pais ta conoci pa nos cordialidad, e ta den nos himno ancra, pasobra esey ta un di e caracteristicanan cu a haci Aruba asina exitoso. Nos ta comprende e preocupacionnan riba cu ta cay bou di e palabra overtourism. Nos ta comparti e preocupacionnan riba overtourism y p'esey nos a tuma decisionnan pa stop e overtourism. No ta duna tereno mas pa hotel, no ta duna permiso mas pa hotel. Nos a yega y nos a haya un herencia di como 7000 pa 8000 camber duna prome cu nos a drenta y nos a keda baha esey, baha esey, baha esey. Contra mi persona of mi persona como ami como minister, casi tur siman tin casonan den corte di hendenan cu ta bay forsa tog pa haya e promesa cu a wordo priminti na nan door di gobierno prome cu nos. Pero nos ta bringando den corte constantemente pasobra nos tampoco kier overtourism. Nos ta weten cu algun proyecto grandi ta wordo finalisa e aña kinanan. Tin algun ainda den pipeline cu ta atrobe compromisonan anterior duna cu no por a wordo kita y despues esey no tin mas. Aruba tin un parti grandi di nos comunidad, mas di 30% di henter nos isla cu ta protegi pa naturalesa y esey no ta bay cambia. Y tin un 20% mas cu por wordo construi, pero bo por bisa den balance cu naturalesa. Ta un parti chikito di Aruba so por wordo construi y lamentablemente esey tambe ta yenando. Keme e preocupacionnan ta conoci, nos ta comparti nan, nos tambe ta preocupa cu e fenomeno aki. Pero laga nos hunto busca un solucion. Agredi nos turistanan, ataca nos turistanan, insulta nos turistanan, no ta e solucion. E ta contra nos DNA, e ta contra nos principionan. Pueblo cordial. Laga nos corda esey riba tur cos. Cordial cu otro, cu nos propio localnan, si bo por bisa, cu nos turistanan, cu nos bishitantenan. Esey ta haci nos grandi y hunto nos lo traha pa yega na un solucion. Mi gradici boso pa boso presencia na e conferencia di prensa especial aki y hopi largo, na coleganan tambe cu nos tuma tempo contesta tur e preguntanan cu a bin y nos a sigui asina padilanti construyendo un Aruba miho pa nos tur. Danki.